Den otro informe, ayera a tuma luga apertura oficial di Main Street Express y branch di Aruba Bank. Despues di un temporada extenso di construccion, ehecutivo di Aruba Bank a inaugura e sucursal nobo situa den Caya GF Betico Croes 41, banda di e edificio original. Aruba Bank, su Main Street Express branch, lo ocupa un area di mas of menos 78 vierkante meter, cu lo reemplasa e edificio construi den aña 20 cu un cara renoba. E demanda di cliente di awendia pa facilidad cu ta contene servicio inovativo y cu ta brinda e cliente loke e mester den un tempo mas cortico ta creciendo. En conexion cu e demanda grandi aki, a dicidi di introduci un facilidad cu lo brinda e cliente loke e ta desea. E proyecto cu ta e prome concepto di self-service banking na Aruba lo brinda servicio bancario completamente modernisa cu ta facilita transaccion di forma automatisa. Eigenlijk un concepto completamente nobo den region. E ta un combinacion di self-service banking y tambe un poco di personal banking. Nos Express Branch ta ofrece dos ATM, esey ta pa e servicio di lanta placa. Nos tin tambe un night depository, esey ta pa nos clientenan, comerciantenan por deposita placa. Den nos Express Branch nos tin un Smart Deposit Machine, cu ta un machine cu nos a caba di introduci nobo, cual ta ofrece eigenlijk e servicio di deposita placa. Dus bo ta deposita placa cash y inmediatamente e ta riba bo cuenta. Bo por deposita tambe checks y den 30 minuut e ta riba bo cuenta. Tambe den nos Express Branch nos tin un self-service kiosk, cu ta eigenlijk encera cu un cliente cu por medio di su ATM card e por haci tur tipo di transaccion bancario, manera e por bin cambia su adres mes, e por pidi carta di referencia, carta di interes, e kier bestel un ATM card. Dus tur tipo di transaccion aki cu normalmente bo ta bay un recepcionista of sea un representante di customer service, awor aki bo por haci na self-service kiosk. Tambe nos tin aki na un seccion cu ta pa online banking. Tambe mi tin cu bisa cu e branch aki ta completamente paperless, dus e representante di benta tambe hunto cu e floor walkers nan ta yuda por medio di tablets. Y tambe mi por bisa cu nos tin e servicio di express loans, dus prestamo personal te cu 25 mil, cliente ta haya placa den 24 ora, y pa prestamo di auto te cu 60 mil, cliente nan ta haya placa den 24 ora. Mira e balor di mantene su presencia den centro di Oranjestad cu servicio facil y rapido pa esunnan cu ta traha y biba den cercania. Nan ta mira un corelacion entre mantene presencia y exito den loke cu nan ta ofrece. Aparte di mantene presencia historico di Aruba Bank den centro di nos ciudad, e proyecto lo sigui conta cu e parkeerplaats pa acomoda e cliente cu ta bishita e sucursal, como tambe aporta na e infrastructura fresco y moderno di nos caya principal. Nos como gobierno ta hopi contento cu un otro compania, y den caso aki un banco local cu tin un nomber y un trayectoria asina importante den nos pais, ta dicidi di inverti den Main Street y cu idea inovativo. Manera cu nos a tende explicacion di gerente di Aruba Bank, kico ta e servicio cu nan ta bay duna aki nan, bo no tin di para den rij, bo por bin charge bo celular, wifi ta gratis, ta bay tin terras pa nan por sinta, haci nan tur nan asunto nan di banco, come algo, pasa gezellig, y di un modo inovativo, un modo nobo, mi ta kere cu ta importante pa pais Aruba, pero tambe importante pa e generacion nobo cu ta bini. Si bo mira e generacion nobo awor di computer y di cu no tin tempo pa bay trek un number pa para den rij, esaki ta algo ideal pa nan y mi ta kere cu esaki ta bay un suceso. Mas cu tur, como gobierno, nos ta contento cu Aruba Bank ta inverti den nos Main Street. Aruba Bank ta orguyoso pa bisa cu esaki ta e prome sucursal cu lo brinda posibilidad bancario rapido, facil y conveniente pa e bida rapido di cliente. Y lo sigui ofrece servicio na henter sector comercial den cercania tambe. Sigur cu si.